Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Socel midhiyar zobana. Socel midhiya eén pawarful de ken, insániyot ar insánottún nái. Socel midhiyar mazé hodún ajib ajib torika ókkol de asé, añárar maincé yá duniyar maincé yó goré de dahá zar. Foicá hamaibar niyot loi, ar maincóre cúndor dahaibar niyot loi, ar hodún manúic de asé nizor dhemakore estemal goríyore teknolojir bidhiyo ókkol bana, ar hodún manúic ekzonore arekzone viyus goríbolla buli, galali goríbolla buli, nizor bútore cóitan asé de itare bol diyore de asé bidhiyo ókkol bana, ducmoni ókkol de asé hásil goré. Duniyar mazé añára endilla behar ói gelam buli de, endilla de asé gollor rastar mazé fori giyé goi de socel midhiyar zoriya. Etolla Allah tabarok wa taalar torfóttun añára koumor uore laanot be aiyér de, rahámot no aiyér. Socel midhiyar mazé zodi tuñí zodi behétor bidhiyo banódde óite gile, sóiyi hotá hoódde óite gile, tuáñre fólo goríbar manúic honómikká no tákibo. Oinno maincór hotá bad do, tuáñr góror maincé edda tuáñre soport no goríbo. Zodi nas gana gorí, nagi dahái dahái, galali gorí, misá hotá hoi hoi zodi de asé bidhiyo banódde óite gile, házar dhoilla manúice tuáñre yían amar laik goríbo, tuáñre laf goríbo, rahámot goríbo, tuáñlla bála bála gif ókkol foóñsaibo. E socel midhiya ibár zoriya duniyair mazé zendilla niki borbadi ókkol ór. Allah tabarok wa taala zane muúmikká zaiyóre ki hácor óibo de yían. Eén bidhiyo ókkol bana de, maye de asé laith dóri táikke, bafe rekoding gorér, zer fuaye lenda naser. Socel midhiyar mazé bafe kemera bidhiyo rekoding gorér, maye de asé batti di táikke, fót di táikke, zer fua lenda naser fura duniyar muttún. Héçe aró hoóde, añár zer fua bicí hoóde, bála foicá hamaiyóre añár gór barire solai farer. Endilla foicá hamonottú aró no hamon behétor. Hárami foicár mazé borhot nái, hálali foicár mazé bicí borhot. Mogor thaim ibár mazé hárami foicár mazé borhot, hálali foicár mazé borhot nái. Socel midhiyar zoriya añára Rohingya bicí dhoóñr dhoóñr hamor mazé borbad óiye de asé. Mogor onora ehón de alhamdulillah zeén niki añára socel midhiyar mazé añára Rohingya bái beradar ókkol refuji kemor mazé behétor bidhiyo ókkol banadde, Angrezir mazé bidhiyo ókkol banadde, tarár Ingilícoré bicí cúndor gorí behétor torika loiyóre hoi faredde asé. Te tarár hañsé yó ekkán rekuwes goríyum, e socel midhiyar zoriya añárar koumor uore zedún niki borbadi ókkol óiye, ar fura duniyair mazé intarnecenal keisor mazé, kuthor mazé añára Rohingya zedún niki borbad óiye, iínor sombonde kessú de asé bidhiyo ókkol banaiyóre nizor koumoré buzón nan behétor. Sailé faribá, koumoré behétor zankarigán di faribá. Kucíc gorí só, onorá de alhamdulillah Ingilícoré bála gorí fori faror ar buzí faror de manúic. Socel midhiyar zoriya añára Rohingyar ettór keis yían, jenisaidor keis, hémmikka fori aiyé de noné, borbad ói giyé goi de noné. Behétor gán tuló, sóiyi gán boyan goró, misá hotáre, misá hotáre de asé hók hotá banaibálla buli kucíc no goijjó. Yíanor mazé nize yó borbad, nizor koum yó borbad.